Já, takk fyrir. Ég ætla sem sagt að segja aðeins frá sögu jarðar og jarðfræðilega tímatalinu svona í en stuttu máli og hægt er að fara í 4.600 milljónar ára sögu. Alla flettir ekki. Okay. Já, þetta verður svona á jarðfræðilegum tímatala hérna. Hvað er hann að gera? Sko. Kveikin að þessu er að ég hef svona á undanförnum árum aðeins verið að ég fletta upp svona skilgreiningum á þessum tímatölum í ýmsum tilgangi og hef tekið eftir því svona undanfarinn áratuginn að þessar skilgreiningar hafa svolítið verið að breytast og verið á flakki. Og það sem ég komst að er að Alþjóða jarðfræðisambandið, það er með Alþjóða jarðlagafræði ráð á sínum snærum og árið 2004 að þá sem sagt gaf það út svona samræmt jarðfræði tímatal fyrir allan heiminn. Það er búið að samræma sem sagt tímabilinn á milli mismunandi heimsálfa og svo framvegis. Og gaf þetta út á fundi þarna í Flórens árið 2004. Á þessu tímatali að þá var sem sagt búið að afleggja tertíður og kvartertíman. Það voru ekki til lengur á þessu tímatali. En í staðinn kominn tímabilin paleogen og neogen. Nú gott og vel, þetta voru ekki allir mjög hrifnir af þessu og allra síst stór stétt manna sem kalla sig kvartarjarðfræðinga og tilveru réttur þeirra eiginlega horfin þarna með þessu. Þeir mótmæltu kröftulega og alþjóða kvartarjarðfræðisambandi sem telur víst 50.000 jarðfræðinga heimtaði að þetta hefði tekið upp að nýju og það var svo samþykkt 2009 að kvarter var tekið upp aftur en paleogen og neogen eru þarna áfram og tertíður ekki með. Og þetta eru sem sagt breytingarnar sem voru gerðar. Þetta er staðan svona fyrir 2004. Þá voru hérna tertíður eða sem sagt á nýlífsöld síðasta hluta jarðsögunar. Það var tertíer tímabilið mest allan tíman og síðan kvarter tímabilið hérna á ísöld og nútíma. En með þessu nýja samræmda tímatali þá var tertíer horfin og kvarter líka og paleogen og neogen komið í staðinn með mörk hérna fyrir 23 miljón árum sem þýtti þá að jarðsaga Íslands var öll hérna á þessu neogen tímabili. En eftir að kvarterinn var endurvakinn 2009, þá er hann kominn hérna í staðinn fyrir seinnipartinn af neogen, en upphafið á kvarter var fært aðeins lengra aftur í tíman. Þannig að það byrjar núna fyrir 2,6 miljón árum en ekki 1,8 miljón árum eins og áður. Nú ég ætla í þessu erindi að fara yfir sögu þessa tímatals, hvernig það þróast í gegnum aldirnar, fara hratt í gegnum þessa 4.600 milljón ára sögu jarðarinnar á nokkrum mínútum og síðan skoða aðeins jarðsögu Íslands og hvað þetta þýðir fyrir jarðfræðikort af Íslandi. Þetta er mynd hérna úr Dólómítunum sem eru við hluti af ítölsku Ölpunum. Þeir koma aðeins við sögu hérna á eftir. Það byrjaði hérna á 17. öld og minnast á tvo biskupa frá 17. öld. Þessi var á Írlandi og hann reiknaði út að sköpun jarðar hefði átt sér stað aðfaranótt 23. október árið 4004 fyrir Krist. Og þetta reiknaði nú aðalega út frá Gamla testamentinu. Og þetta var nú svona viðtekin skoðun á þessum tíma. Þessi biskup var líka vísindamaður og átti mikið mert framlag til ýmissa vísinda, skoðaði lífverur og steingervinga og kristalla og jarðlög, dvaldi lengi hjá Medici-ættinni í Flórens,
En eitt af hans verkum, Dissertationis Prodromus frá 1669, var um jarðlagafræði og lagði grunninn að þessari fræðigrein. Hann setti fram þá kenningu að öll jarðlög væru mynduð í vökva á yfirborði jarðar, það er sem sagt fallið til í hafinu eða vatni einhverju. Og þetta er svo það sem minn síðar kölluðu Neptunisma eftir guð hafsins. En í þessu voru þrjú lögmál sem ennþá eru notuð, law of superposition, þýðir bara það að neðstu jarðlögin í svona köku eru elst og myndar sem sagt á yfirborði jarðar, þau sem eru fyrir ofan koma seinna. Síðan original horizontality eða upprunalegur láréttleiki, getum við kallað það, að það sem sagt segir að þessi lög hafi verið lárétt eða næstum því lárétt þegar þau mynduðust. Ef við finnum þau hallandi núna þá hafum við verið hnikað til síðan. Og svo lateral continuity, að þessi jarðlög hafa mikla útbreiðslu í láréttu, sem sagt, lárétta útbreiðslu, þannig að þetta rekja þau langa veðu. Þá komum við að þessum manni hér, Giovanni Arduino, sem er kallaður faðir ítalskrar jarðfræði. Hann er upphafsmaður tertíer tímabilsins, skoðaði ítölsku Alpana og Pósléttuna og Toskaníu, þekkti hugmyndir Stenós og Úrsés um jarðsöguna og setti upp þetta módel hérna fyrir jarðsöguna og jarðlög jarðarinnar. Hann sagði að kristallaða bergið, þar sem við núna myndum kalla storkuberg og myndbreyttberg, væri primary eða primitive og elst. Ofan á það kæmi síðan secondary sem eru hörnuð setlög, oft högguð, þar að segja standa upp á endan eða í fellingum eða slíkt. Ofan á það kemur svo tertiary sem eru þá minna hörnuð setlög og minna högguð og sem er nú reyndar ekki að þessari mynd hérna að þá var hann með kvarter líka en það voru þá nútíma setlög. Og hann var þá að horfa á Pósléttuna og ársetið þar. Og það er mikilvægt í þessu að í þessari röðum var hann bæði að tala aldur jarðlaganna og gerðina, berggerðina. Sem sagt, storkuberg og myndbreyttberg var elst og svo kom setbergið seinna. Og þetta er sem sagt líka Neptunismi, hann hélt að þetta væri allt myndað í vatni. Og þetta var allt í samræmi við Biblíuna líka, að hérna, þetta voru myndað í katastrófum. Primaryið var það sem Guð skapaði hérna, aðfaranótt 23. október, eða hvernig það var. Setlögin sekundari voru svo sennilega mynduð eftir það en fyrir Nóaflóðið. Nóaflóðið raskaði þeim svo og skildi eftir sig tertíari lögin. Og kvartarlögin er svo það sem að hafi verið að gerast eftir Nóaflóðið. Á svipuðum tíma og Arduino var þessi maður James Hutton að skoða jarðlög í Skotlandi. Þar eru aðeins aðrar aðstæður og alltaf aðrar ályktanir sem hann dragaði hlutunum þar. Hann hefur kallaði faðir nútíma jarðfræði og óratímans eða deep time. Hann sá að granít væri storkuberg, myndað ofan í jörðinni en ekki úr hafinu. Þetta var þá kallað plútonismi. Hann sá líka að storkuberg gat verið yngra en setberg, gat legið ofan á setbergi eða skorist í gegnum það. Þannig að þetta með primary og secondary í tímakvarðanum eins og Arduino var með, það var ekki rökrétt og þess vegna voru þessi tímabil primary og secondary frekar skammlíf. Tertiary og kvarter lifðu hins vegar mun lengur. Hann sá líka að þetta tímatal kirkjunar og össers gekk alls ekki upp því að það tæki miklu lengri tíma að mynda þessi jarðlög sem hann skoðaði. Og hann er sem sagt setti fram þessar hugmyndir um óralangan tíma.
Þetta er einn af frægustu stöðunum sem hann skoðaði, kallað Sickar Point. Og það sem við höfum þarna eru grá sjávarsetlög sem að standa upp á endan. Og í rauninni ef maður skoðar þetta á stærri skala þá eru þau í fellingum upp og niður á löngu bili. Síðan er þarna mislægi, eru rofin að ofan. Ofan á þetta kemur svo rauður sandsteinn. Þessi aldur er svo seinni tíma aðgötun sem setja að mæling. Og þessi sandsteinn var svo líka búin að lyftast upp og haggast og það er búið að rjúfa ofan í hann líka. Og þetta er svona skýringamynd af því það þarf sem sagt að safna upp þykkum bunka af setlögum hérna á hafsbotni, krumpa þau saman í fellingar, rjúfa niður hérna langa leið og mynda annað sett af setlögum, lyfta því upp og hagga aftur og rjúfa upp á nýtt. Og meðan við það sem hann vissi hversu hratt setlög mynduðust og þess aftar, sá hann að þetta gæti ómögulega verið hægt að koma þessu fyrir á rúmlega 6.000 árum. Stuttu seinna var svo þessi hér William Smith, faðir enskrar jarðfræði, hann gerði fyrsta jarðfræðikortið. Gott hafa verið hægt að tákna jarðfræðina með því að lita svæði á landakorti, hvaða jarðlög væri hvar og hvaða aldri, og setti fram þetta prinsipp um faunal succession, að það væri hægt að rekja jarðsöguna og jarðlögin út frá þeim steingervingum sem að fundust í jarðlögunum. Lyell síðan tók þessar hugmyndir saman í Principles of Geology, þrjú bindi, og hérna setti fram jafnstöðukenninguna eða uniformitarianism, að nútíminn væri lykillinn að fortíðinni, að það eru sömu náttúrulögmál sem að hefði virkað í allan tíman, en ekki eins og í katastrófismanum að það hefði verið önnur náttúrulögmál og hamfarir sem að byggðu upp jörðina. Síðan upp úr aldamótunum 1900 þá kom Holmes, enskur jarðfræðingur, byrjaði reyndar í eðlisfræði. Hann var fyrstur til að mæla aldur jarðlaga með geislavirkum samsætum sem var síðan viðurkennd aðferð og gaf út kennslubók í jarðfræði 1944 sem að eflaust sumir hérna inni hafa lært í háskóla. Nú síðan í dag þá var komin þessi alþjóða nefnd sem að tekur saman þetta tímatal eða staðlaða tímatal fyrir alla jörðina. Það sem við höfum hérna er, þetta táknar svona skematíseraðan jarðlaga stafla. Yngstu jarðlögin eru hér, nútíminn, ísöld og síðan eldri og eldri jarðlög hérna niðreftir, áfram hér niður og hingað aftur að myndun jarðarinnar. Og það er mikilvægur partur af þessu sem sagt að þetta eru jarðlaga seríur, þetta er ekki í rauninni ákveðið tímabil þannig séð. Þetta er skilgreint hérna, það eru svona naglar hérna, þetta eru ákveðin típulókalitet með ákveðnum mörkum í jarðlögum, skilgreint sem upphafið af þessum tímabili. Og síðan ef menn komast að því með nákvæmari mælingum að þessi aldur sem er gefin hérna sé eitthvað aðeins meiri eða minni, þá er hann bara leiðréttur en það þarf ekki að vera að færa jarðlög upp og niður í systeminu. Og annað sem ég ætla að benda á hérna já er að þessir fyrstu þrjár súlur hérna, þetta eru síðustu 12% af jarðsögunni, 88% er hérna, en þetta er miklu verð þekkt. Og hérna eru heldur ekki svona jarðlaga típusnið, þetta er ákvarðað bara með hérna aldursgreiningum. Og þetta er svo jarðsagan svona sett upp í klukku til að sýna svona hlutföllin á milli þessara alda. Við erum fyrst, jörðin myndast fyrir 4600 milljón árum. Fyrsta öldin Hadean eða heljaröld. Það er tímabilið frá upphafi jarðarinnar fram að elsta bergi sem við þekkjum. Nú hérna seint á 20. öld þá var þetta 3800 milljón ára gamalt, það er berg á Vestur Grænlandi í Ísúa. En nú er búið að finna
eldraberg í Kanada, gnæs sem er 4.000 milljón ára gamalt og þá búið að færa þessi mörk sem svo tingað. Eftir það kemur upphafsöld og síðan frumlífsöld og þetta meiri parturinn af jarðsögunni. Munurinn hérna á upphafsöld, þá var ekki plötu hérna, eða fleka kenningin virka eins og núna. Það var ekki meginland og landrek og þess áttar, en það byrjaði hérna einn tíma fyrir 2500 milljón árum. En á þessum tíma myndast kjarnarnir af meginlandunum og lífið byrjar hérna mjög snemma með dreifkjörnungar allan tíman. Heilkjörnungar koma svo hérna á frumlífsöld og fjölfruma líf og dýr og svo verður þetta flókið hérna. Þessi þrjú tímabil hérna saman er Fannir og Sóvik eða stórlífsöld. Þetta er þessi tími þar sem að dýr með stoðkerfi eru komin og sem auðvelt er að finna í jarðsögunni. Við förum bara hratt í gegnum þetta. Hérna er sem sagt öll jarðsagan og við byrjum hérna niðri á heljaröld. Jörðin myndast úr ryki í sólkerfinu og nær það bil 90% af þeirri stærð sem hún er núna. Hún, kjarninn fellur inn að miðju, hún sem sagt skilst að frá restinni, en síðan verður árekstur við aðrar plánetur, svona á stærði Mars. Og þá verður eftir hérna löskuð jörð með kjarnanum heilum samt og afgangurinn verður að svona rykskýi sem svo safnast í tunglið og jörðina. Og þetta er að gerast hérna mjög snemma í jarðsögunni. Síðan sjáum við það mikið af loftsteinum á þessum elsta tíma og hérna mest þetta elsta berg og elstu setlög. Og svo eru til kristallar hérna sem eru enn eldri en þetta elsta berg. Og svona leit þetta kannski út. Það var mikil eldvirkni fullt af flugöldum og tunglið var miklu stærra heldur en í dag því það var miklu nær jörðinni þá. Það eru smátt og smátt verið að fjarlægast. Upphafsöld síðan, þegar er umhverju talsvert öðruvísi en er núna, hafið er allt fullt af uppleystu járni, þessi járntveimur og svona grænlegt á litinn. Lofthjúpurinn er ekki með neinu súrefni en það er eins og slattið af metani og vetni og koldíoxíði. Og það eru hérna hverir og svo er teiknaðar hérna þessar þúfur. Þetta eru fyrstu steingervingarnir sem við þekkjum. Þetta eru strómatolítar. Þetta eru svona þúfur úr örveru mottum. Þessar fyrstu voru sennilega blágrænþörungar, einhvers konar. Nú heldum síðan áfram. Vantar titilinn á þetta. Þetta átti að vera á að standa þarna frumlífsöld. Efst, hérna í lok upphafsaldar og byrjun frumlífsaldar þá var sem sagt ljóstillífun byrjuð og það framleiddi súrefni. Súrefni leystist upp í höfunum og oxaði járnið sem var leyst upp þar og þá féll járnið allt út í hematíti og myndaði þessa biffa eða banded iron formation. Þetta eru víðáttum mikil járnlög víða í heiminum. Og í rauninni var ekki hægt að sem sagt, mynda súrefnislofthjúp fyrir að það búið að fella út allt þetta járn. Á frumlífsöld var mjög óstöðugt veðurfar þó þetta verðum svona farið að líkjast því sem er í dag. Það var allnokkrum sinnum, þá varð jörðin meira að minna alveg frosinn. Það voru jöklar við miðbaug og úthöfin voru að mestu leyti ís í lögð sem stoppar til dæmis koldíoxíð, hringrásina og ýmislegt. Og svona hefði þetta verið bara endalaust ef ekki væri fyrir eldvirknina sem dælir koldíoxíði út í andrúmsloftið og veldur svona ofur gróðurhúsa áhrifum, jökullinn bránaði og eftir þetta eru vísbendingar að það hafi verið verulega heitt og sjór við miðbaug hafi verið beinlega nálægt suðumarki.
Og eftir síðustu umferðina af svona snjóboltajörð þá kemur þetta. Þetta er á etiakarotína í endanum hérna á frumlífsöld. Hérna eru komnar fjölfrumu lífverur, allskyns furðu form. Ekkert af þeim reyndar með stoðkerfi sem sagt hart, þannig að þetta varðveitist mjög illa. En á örfáum stöðum í heiminum hafa sem sagt fundist furðu lífverur þarna frá þessum tíma. Þá komum við að þann síðustu meginöldinni sem að ég myndi þá kalla stórlífsöld. Þannig að það vantar hérna titilin að það skrýtið. Ja. En þarna sem sagt uppgötuðu lífverurnar stoðkerfi og við fáum steingervinga eftir þetta í jarðlögum út um allt. Þessari öld er skipt í þrjár aldir, fornlífsöld, miðlífsöld og nýlífsöld og skilin þar á milli markast af miklum útdauða skeiðum. Hérna á milli fornlífsaldar og miðlífsaldar var gríðarlega mikill útdauði, 96% af öllum lífverum í hafinu hurfu, öllum þeim sem voru þekktar og verulegur partur af landlífinu líka. Og þessi hérna á milli Krít og Tertíer eins og var, að hún var talsvert minni en allir útdauða risaeðlanna. Nú bæði þessi útdauðaskeið hafi verið tengd helst annaðhvort loftsteina árekstrum eða eldvirkni. Vill þannig til að á báðum þessum stöðum rétt fyrir þennan útdauða er gríðarlega mikil eldvirkni á hvernig stöðum. Hérna á þessu tímabili hér, rétt fyrir þessi skil, þá mynduðust basaltlög í Síberíu, Siberian Traps. Á innan við 300.000 árum var það meira en 1.000.000 rúmkílómetrar af basalti. Það er 70.000 sinnum meira heldur en skaftareldar og mætti sem sagt ímynda sér þá að þetta hafi verið skeið með skaftareldum í 70.000 ár. En hugsanlega var loftsteinn líka eða eitthvað slíkt. Nú við ætlum bara að fara hratt í gegnum þetta. Flestir hafa nú heyrt eitthvað af þessu. Hérna á Kambríum sem sagt eru þríbrotar algengir. Síðan fara að koma hérna smokkfiskar og fiskar og allskyns dýr. Landplöntur byrja hérna á sílúr og devón. Það eru burknar og þess háttar plöntur fyrst. Og í kjölfarið koma svo dýrin, það er að segja fiskar sem að þróast yfir í, ég held að þetta sé tyktarlygg hérna sem að þeir þekkja sem að hafa lesið söguna um fiskin hinn í manni. En og á kolatímabilinu þá voru mikil fenjasvæði með froskdýrum, síðan þotnaði talsvert og varð heitara hérna á permtímabilinu. Og þá var líka búin að myndast hérna eitt risastórt meginland. Þannig að það voru minna en strandsvæði og láglendi. Miðlífsöldina, ég ætla nú ekki að segja margt um hana, það kunna allir risaeðlurnar á þetta. Hérna um það bil hér fer þessi risa heimsálfa að brotna upp aftur. Og síðan fáum við nýlífsöldina hérna spendýra og fugla og manna. Henni er núna skipt upp í sem sagt paleogen fyrirpartinn og síðan neogen og kvarter. Paleogen er með ýmsum svona frumstæðum formum af lífverum sem við höfum í dag og alls konar tilraunum má segja. Í neogen þá er þetta orðið miklu líkara þessum komið með þessa lífveruhópa sem við erum með núna. Og svo aðeins hérna með færum okkur til Íslands, að þá er jarðsaga Íslands, hún byrjar hérna snemma á míósen tíma, á neogen tímabilinu. Og þessi tafla hérna er frá þessari jarðlagafræði nefnd alþjóðlegu og hérna eru skilgreindar sem sagt hvar þessi skeið byrjaður í jarðsögunni. Að við kíkjum til dæmis á þetta hérna, Sanklian Stage, þetta er upphafið af þessum plíósen tíma
stendur hérna hvað það er gamalt, það er með svona típu lokalitet á Sikiley og lísti hérna sem sagt nákvæmlega hvar það er. Og svo er hérna hvaða tengi möguleika maður hefur við eitthvað annað og við sjáum að þetta er segultímatablet sem er mjög heppilegt fyrir okkur hérna á Íslandi. Og meiri segja atburður sem er skilgreindur hérna á Íslandi, þverár segulmyndin. Það sama er hérna, þetta er líka tengt segultímatali, en hins vegar eru öll þessi skil hérna á míósen tíman en þau tengjast sviði í sjávarsviði, sem sagt, foraminiferum og kokkolítum og þess áttar. Og við höfum ekkert slíkt sett á Íslandi á míósen tíma, þannig að við getum ekkert skipt því upp nánar hérna eftir þessu kerfi. Og síðan í kvarter, ef við kíkjum á það, þá erum við hérna með Matsuyama Gauss, þetta er vel þekkt mörk hérna á Íslandi og sömuleiðis þessi hér. Þannig að þetta nýtist vel hérna. Skilgreiningin svo á nútíma, hún er hérna endurinn á yngra dríast tíma og típulokalitetið er í borkjarna frá Grænlandi. Við skoðum svo þetta segultímatal og íslenska jarðfræði. Þetta er sem sagt í dag og svo hérna 5 miljón ára aftur í tíman. Síðustu 800.000 árin hefur segulsviði verið eins og í dag, sem sagt, það er rétt segulmagnað bergið. Þar á undan er það öfugt segulmagnað og svo sitt á hvað. Hérna vinstra megin er þetta sem við höfum sett á kort hérna hinga til. Nútíminn, ég sett það hérna, þetta er svo stuttur tími að hann sést ekki á svona jarðsögulegum kvarða, þetta er eiginlega bara andartak í jarðsögunni. En ísöldin hérna, móbergið mert með brúnu og grágrýti með gráu, á undan því kemur svona grænt svæði og það hefur heitið síð plíósen og fyrirhluti ísaldar. Vegna þess að þetta var sambland úr sem sagt mismunandi jarðsögu tímabilum. Því að fyrir 2004 þá var sem sagt náði tertíer tímabilið hingað upp og þá tók kvarter við, en þetta átti sér enga samsvörun hérna á Íslandi og var ólógist, þannig að menn notuðu hérna önnur tímamörk. Núna hins vegar í þessari nýju skilgreiningu þá eru mörkin á milli kvarter og neogen hérna við 2,6 miljónir ára og þetta er skýrt hérna, skýr atburður í jarðsögu Íslands. Og aðeins hérna ísöldina, þetta var sem sagt, hefur yfirleitt verið litið þannig á að tertíer væri fyrir ísöld og kvarter er ísaldartímabilið. Og í Evrópu einhverstaðar var þetta skilgreint á þessum tíma hér. Þá var hins vegar ísöldin löngu byrjuð á Íslandi, þannig að menn hafa aldrei notað þessi mörk hérna, hefur notað þessu í staðinn, þegar jökulberg fer að verða algengara í jarðlagastaflanum. Síðan þetta nýja núna hérna, neogen kvartermerkin, þau eru hérna eiginlega mitt á milli. Hérna, þetta er svo línurit frá Jóni Eiríkssyni, hann taka hérna nokkra staði á landinu og skrá hvar þessi jökulsbergslög er að finna. Þar sem að þríhyrningarnir eru og þá sem sagt er jökulberg á milli hraunlaganna. Og þið sjáum við að elstu slík hérna, allavega þessari tekningu, eru 4 miljón ára gömul. En þau fara að verða algeng og finnast á öllum þessum stöðum út um allt land, hérna akkurat við þessi mörk hér. Þannig þetta passar eiginlega bara mjög vel fyrir íslenska jarðfræði að nota þessi mörk hér. Og hérna hægra megin, þetta er súrefnissamsætu línurit sem að endurspeglar hitastig og sýnir að þetta er svona hægt og rólega kólnandi hérna allan tíman. Þetta er engin skarp mörk hérna, það er að setja bara skilin svona það sem er heppilegt. Hins vegar er breyting hérna, hérna hættir þetta að vera jöfn og hæg kólnun og byrja að koma löng jökulskeið og svo hlýskeið á milli. Og þetta er sem sagt síðari hluti ísaldar og það er á þessum tíma sem öll stóru jökulhvelin eru sem þöktu heilu meginlandin. Svona hafa jarðfræðikort litið út
Nútíminn hérna er í fjólubláu, nútímarhraun, seinni hluti ísaldar, grátt og brúnt, grágríti og móberg og síðan kemur þetta græna sem er fyrri hluti ísaldar og sem sagt þessi efri hluti af plíósentímanum sem að tilherði tertíer í rauninni. Og svo þetta bláa sem er restin af tertíer. Þetta er svo á einu nýjasta jarðfræðikortinu hérna, þetta er gefið út af ISOR, ég gleymdi nú að setja þarna merki á þetta, en þetta er jarðfræðikort af Suðvesturlandi í 1:100,000. Setta hér vegna þess að hér er lína mertin, þetta er þessi aldurslína 2,6 miljón ára gamalt, merkin á milli neogen og kvarter. Og svona svo þetta sjáist betur aðeins teknaði hérna onjana, þau eru það bil hér. Þannig að það sem er hérna ofan við og suðaustan við þessa línu er frá fyrri hluta ísaldar, það sem er hérna neðan við og norðvestan, það er á plíósen tíma, neogen tímabilsins. Og spurning þá hvernig við höfum þetta á kortum í framtíðinni. Það er sem sagt engin breyting hérna í rauninni á þessu síðasta. Það er eins og áðan, þetta er eins og kortin hafa verið hingað til og spurning svona hvort að þau að fara í þetta kerfi í framtíðinni. Það er sem sagt einst hérna efst síðustu 800,000 ár, síðan eru þessi, ég skulum við segja, nýju mörk hérna sem að passa mjög vel og henta í íslenskri jarðfræði, 2,6 miljón ára gamalt. Þetta er nokkuð vel þekkt og ætti ekki vera mikið mála að koma þessu inn á jarðfræðikort. Svo er spurningin með þetta sem er eldra hérna, sem er neogen tímabilið. Það ætti að vera mögulegt að finna þessi mörk hérna í staflanum og rekja þau, en það er örugglega talsvert meiri vinna heldur en að rekja þetta hér. Þannig að annaðhvort verður þetta bara blátt allt sem er eldra en 2,6 hérna eða þá að við getum kortlagt plíósen tíman þarna sérstaklega. Og svo bara að ganni hérna sína aðeins hvaða þróun var að gerast á þessu sama skeiði. Seinni hluta jarðsögu Íslands, þetta er þróun mannverana. Þetta passar nefnilega ágætlega við tímatalið líka að fyrsti homo-tegundin habilis hérna myndaðist fyrir, var til fyrir rúmlega 2 miljónum ára að því talið er. Það er rétt eftir byrjun kvartertímans hérna eða pleistósen ísaldar. Og síðan er þessi homo erectus mest allan kvartertíman og okkar tegund svo sapiens verður til hérna fyrir um það bil 200,000 árum eða 100-200,000 árum. Og en á plíósen og míósen tíma þá eru þessir forverar homo kvíslarinnar, það er hérna Australopithecus og Ardipithecus. Þá var þetta bara búið. Þetta eru jarðlög frá Hengifossi í Fljótsdal. Það eru frá því seint á míósen tíma og neogen tímabilinu. Og þakka ég fyrir. Nú gefst tækifæri til fyrirspurna, ef það er eitthvað sem að liggur óljóst fyrir eða ég vil ég fræðast nánar um, en til að gefa mig merki og ég kem með hljóðnema til ykkar. Þakka þér fyrir, góða fyrirlestur, sem að heitir endalok tertíer tímabilsins. En þú sagður okkur ekki hvaða afstöðu þú hefðir eða hvað til þess að leggja af þetta heiti tertíer og nýja heldur það hvernig við þín ættum að komast hjá því að nota þetta heiti ef við viljum leggja það. Já, ég hef nú svona í sjálfu sér enga svona persónulega afstöðu til þess. Mér finnst það nú ekki skipta öllu máli hvort það heitir tertíer eða neogen eða hvaða heitir. Það er aðalatriði bara menn talið sama tungumálið. Það var náttúrulega eftir að koma í ljós þessi nýja uppröðun er frá árinu 2009
Og það kemur náttúrulega ekki ljós fyrir en kannski eftir nokkra áratugi hvort að þetta festist í sessi eða hvort að menn hoppa aftur í eitthvað eldra. Allavega ég mjög sáttur við þessi nýju mörk hérna eða sem sagt að færa kvartartímabilið aðeins lengra aftur í jarðsögunni. Nú tertíer er náttúrulega búið að vera þekkt í jarðfræði litteratúrnum í nokkur hundruð ár og þá náttúrulega eftir að lifa sem orð áfram og menn þarf að vita hvað það stendur fyrir. En hérna, titillin var nú bara svona hérna, hálgert grín. Það er ekki svo mikið hvenær það endaði heldur, hvenær það hætti að vera formlegt. Já. Já, takk fyrir fróðlegt erindi, Kristján. Mér dettur nú hjá á sér af þessum stað að spyrja útgáfa jarðfræði kortans, ég var það að nefna það, það þyrfti að fara að draga inn þessi nýju mörk kannski. En nú hafa menn ekki lokið í rauninni svona yfirlits útgáfinu, það er að segja fjórðunga eða landshluta útgáfinu. Hvernig ætla menn að vinna úr þessu? Hvað er að vænta í framhaldinu varðandi útgáfu jarðfræði korta frá þessari stofnun? Já, það gerist hægt og það sem aðalega vantar náttúrulega eru peningar og mannafli til þess að gera eitthvað. Viljinn er náttúrulega fyrir hendi. Það er næstum því eða nálægt í tilbúið kort af Mið-Norðurlandi. Það er hins vegar lítið búið að gera í Mið-Austurlandskorti. Þetta eru þau tvö sem eru eftir í þeirri seríu. Við stefnum að því að koma út þessu Mið-Norðurlandskorti fljótlega. Nákvæmlega hvenar veit ég ekki, það fyrir eftir því hvort ég fæ einhvern pening í það eða ekki. En síðan getum við fekkið mér líklegt að við munum færa okkur meira yfir í sem sagt að vera með kort af öllu landinu, hérna mótið 500.000-600.000 og síðan nákvæmari landshlutakort, svipað þetta suðvesturlandskort, sem sagt hérna mótið 100.000. Það er þá hægt að vinna með minni landsvæði í einu og sýna meira á kortunum. Það er tiltölulega lítill munur á 1.250.000 og svo 1.500.000.